Bona tete na bona yeye ndedi nzolo na musangu babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bawenge di malalanga o kalata bebolo bepasi betanu miemba mwalalo na miba. Ndena di malangamo esele biso dilonge mun mwenge mwa tete loti na same se tika miango milangwa bele biso. Se tika miango milangwa bele biso na mbota Adam emakusa jongise nimbe wa nyolo ni ubiso dimbambe ebumbisabe na kweda no sango. Aleluya nanu munaloba munaloba no sebedi biso dinjongise. Aleluya nanu Yesu no yabe. Aleluya nanu Yesu no bwabe. Aleluya nanu Yesu no pumbo no matopeye bisombo atete. Bwaso munienge abinyo baposobe tomba esimo abinyo batotobe pandiseloba abinyo basungabe lotimbisabe onja bana baloba. Aleluya, aleluya nanu munaloba munaloba notembedi biso dinjongise. Aleluya nanu Yesu no yabe. Aleluya nanu Yesu no bwabe. Aleluya nanu Yesu no pumbo no matopeye bisombo atete. Amen. Masoma na wa tete o nyola nyaya tika jabia tele milema masu ombale alango odinala Kristo Yesu sangu. Amen. Bebolo bepasi betanu mwemba mwalalo na miba oten e tilabena biso jembo ngaman mambo biso na mudi musangi mwena loba abolino babena bamasenganemo. Amen. Bandolo o Kristo Paolo amabola mbong mbonga nje yena eno bipumbweli ba Kristo na nje esenika ye masebeno nde amabola mbong e amabola pe mbonga mudi musangi nde na kwala na mu mudi musangi mwena loba amabola no babena bamasenganemo. E abandolo o Kristo lambo bondene tonne na tena kwang mbonga baba edubabe mo Petro amabola mo mudi musangi pe mu mabola nimbu nje na yanga mene owane ye muna loba mu sengane loba munienge mwa tobo tobo na yoki baise na mbamo mene umia mo malunge ojombo ala bato babenama nga jandala munyenge didi ali masobe o longelasu nga janda la munyenge didi ali masobe o longelongo na ibi na sibi onyolango etokem nde bepumbweli ba Kristo betengene obe wa janda la munyenge Munienge mwa ewekedango yese o nyola mbale nika nyino nde onyola musempe nika nyino mbale ebanja nika epainse likaki la sango musungeda so nje ese ya bolino onje ese ya lieno na nje ese ya lieleno nde nika eleye peso bibukedi ba Yehova omonya betemedi balunge bese tangala penya onyola owana mba omunyenge mwangu masango. Aleluya, Yesu apumbo. Amen. Tete ebende masoma ebende musombise ebende munienge musibendi mene onyola nini ya tika jabia esele na bana bongo o betemedi bese onyongo yese balonde na mun munienge ma bepumbwedi ba Kristo Yesu nde munienge mbote moto te mususu mwa umowekedi esele na dindongo dibe la banjai la bato babiboa dindongo dibe la baboedi mikusa na bana banyuwe dindongo dibe dongo la mboa te dindongo tete dibe dongo la mwemba mongo na mutimbe pete mumpololo mwa lunge musiki medi o muonya Kristo Yesu nubo mabele ombasa nde bukanika nupumbo o bundia na obundia ebanja amakaye biso. Amen. Yehova luba momene anamse bunya bwanyu odnala tete mna na ndi msangi. Amen.